ve. I kim i vel a buh lak di tampi om. Kuan in, kuan in the same in chu kisawl tuah nai nai leh leh. Kuan kuan lou maw. Kisa. Tuni'n a, Reboot Lamka YouTube channel na ente tengteng na vek un a pahthu ka hon gen a. Nidang a i na hih sek bangin a interview na tuni'n a leng sunzom nawn leh uthuai sa. Tuni'n a leng interview ding, eimi lak a a suanhuai mahmah heutunu, Donzatchin amah ahihleh, i den chiangin a leh introduction amah leh amah i neisak ding a, hileh amah FMPB a missionary a na sem, sawt kuam tak a na sem ta hi a, i amah toh tuni tak a houlimna nei khawm dek kisa i manin a lunglut huai leh amah apat a tampi zilkhiak kha kilamen hi. Interview a i lut pah ding a, a masapen in a sau i lut mai in amah introduction, self introduction a nei leh maw amah hun pe pah ngal ni. Kipahhuai e tuni ni. Hichibang hoih Toupa'n hon pia a, Toupa tung leh nou vek in kipahthu ka gen a. Kei ka min Donzatchin ahi a, Bungmual khua ka om a. Pathian hehpihna toh, missionary a kuan dek ka na kilamen ngei hetlou hilele, Toupa Jesu Khrist toh ka na kituak a kipan in a, Toupa ka hinna kei thu hilou nang thu hi hen. Nang a sekpa hi na hi a, kei a tungman ka hi a, nang na ut bangbang in, hon mek inla, hon gawm inla, ka hinna ah, nang deih bangbang ka hinna ah huai hi ka theih ding hi chih toh, huai chia Jesu nungzui din ka kipan ta kik nawnlou di chih kha. Ka pianthak a pan in a ka lungsim ah, hiai naktak in a ka kipiakna leh hi a, Toupa houpihna leh hi a, bangchi zui di chih theilou, ka hinkhua bangchi di chih theilou hilele. Kha Toupa hon pina chu ni, ahi a, ka small beginning maw. Ahi a, tuin a, tu lel lel in a, Guwahati a, General Secretary chih a North East, enkol in a leh Assam, promotional work enkol kawm in a tu lel lel in a ka station, Guwahati a ka om a, ka khota ka hih leh inn lam ah Bungmual, Shillong ding a ka ti. Kipahhuai. I dotna lut i kidong tou pah ngal ding a i chi dia, i neng chikchik point hon gen khak tou te kha interesting ka sa, den a na hon gen na piangthak tung a, bang a a zuih di dan leh theilou maw, ahihkeileh missionary bang a na kilamen ngeilou na hih dan khong hon gen leh. Tulai in a, ei lak a kha, a diakin Lamka zang khong et chiang a kha, i piangthak in camp i pawt chiang a kha, i chia piangthak a bei mai, camp pawt in niteng hun khua sunzom nawn. Huchi dan deuh khong toh i tehkak chiang kha, tua nang journey kha, Jesu Khrist na sang toh kiton a kha, huai na sangna in kha, a na sep ding ahi chih toh hon zui ngal, i thupi ka sa, i tulai a te'n a, i theih dan hileh, tulai te'n chu va piangthak zual in, i huai chia, i hinkhua ngeina kik nawn, chih dan deuh, huai dan deuh khong, i tulai, i ngaihdan, i theih siam dan, a diklou ziak hia chih zaw thei khang hilele, huchi dan a kha tulai te paidan ahi mawk a. A chih leh FMPB a kha, tua, i na lut hun, i bangchi kum lak vel khong. Huai ban ah i na lutna degree chi ni maw. I tulai a chu i theihsiam dan a kha thil hiam khat i hih di leh kha degree bang qualification bang kipoimoh ngai sek hi ven. Huai te lou na hon gen chiang thei lai diam. 1992, 1992 ahi a, FMPB a ka na lut. Huan a, FMPB a kha, ka chih bang in a ken missionary agency, huai chia missionary theih mahmah lou hilele, hiai FMPB tua kon theih ning chu, ka theih chu, ka lut tua kha, FMPB a dia, pianthakna calling chihte kha poimoh, huai ban ah, laisiamna lam a kha 12 pass poimoh maw. Huaite poimoh a, hiai Bible qualification neih teitei di, degree neih di chih omlou hilele poimoh pen chu, FMPB in kha go or stand chin chin. Kuan in na kuan kei na tang sawn in. Huaiziak a missionary, Pathian sapna pianthak diktak huaiziak, missionary a kha mangthangte itna Toupa Jesu nungzui dia huai sapna calling kha poi a poimoh maw. Ka kuan ua hon dot pen chu Toupa Jesu Khrist toh kituahna pianthakna huai calling chi ni full time dia Toupa nungzui dia Pathian sapna chiang tak huai kha testimony ahi a. Bible lam a chu degree chihte maw huaite an kuan lou nau chihna ka. A chih leh kipahhuai. A chih leh tua, i FMPB kha, nang i na lut a pan a kha huai a sem tou charchar na hia, ahihkeileh organization dang khong ah i chih na ki transfer khak om kha hia? Mi transfer kha lou ka kipa pan maw, tuni tan a, ya, Singtang ka kiang. Sawt kuam tak chu hi ve maw, veng veng a kha. 92 i chih chiang a, 30 bang nei mahmah ta maw. Kipiak nai lou phial lou. Kipiak nai lou phial ahi, chi di hinte. A chih leh, tua nasepna toh maw, huai a tua na lut tung a nasepna te kha. Missionary kha i lut chiang a khatveivei i ngaihtuah dan a kha, en a, missionary chia a hisap kha ngeilou te bang a, real life experience kha lou ten kha va lut ding in i chia, Pathian thu bang mi va hilh pah zouzou di dan khong kikoih mawk maw. Huai khong a na sep dan tangpi te uh kha non gen zek thei diam? A bul deuh a kon pan di aw. Le poilou. Cross culture missionary training chu maw. Namdangte laka i lut chiang a huai a lou theilou a kum khat training ngai. Ka lut tung un a, Allahabad a cross culture training kum khat ka zil ua. Huai a ka zil dan uh chu, vaite lak mah focus, North India focus te na, ahi chia te na, Hindi, ka kha ga chih khong, a bul apan a na kizil. Nidang a en school kai lai kha Hindi hon zil sak uh hi lele, koi a kipan a ka thei kei, sikha lai kichi maw. A kitheisak mahmah lou. Hi lele training a ka va kuan ua, ek do teen, ka kha ga, a, a, chih kia pan tou Hindi a, lai gelh tou, a sim tou gelh tou. Tunin haksa sa petmah ken chiang bang a exam chiang a la Hindi na gelh ngai. Buai a buai petmah. Huchiin a, training kum khat Allahabad a ka zou ua, huai khit un a ka zou ua, huai khit un a, UP Jhansi a kha kum kua lak ka sem a, huai a ka first posting kha Jhansi a hi a, Christian Hospital, England a, Christian Hospital England lamte'n a hong India mipite kha, India kha culture tuam lua, Hindu te lak bang a leh nam sang nam niam sang tam lua maw. Huai ziak a nam sang nam niam te lak a i lut theihlouhna bang tampi om ahi ziakin a chi'n a, Christian Hospital a hong phut ua. Huai kha i chia pai tou zel in huai a first posting kha, heutute'n hon pia ua, huai first posting na zinglam sun ma, i chi a sun ma kha, damloute lak a Pathian thugenna, a bik in a zingkal dak 8, sorry, dak 7 leh kim apan in a, nurse te leh, sorry, bang a fourth grade te lak a, fourth grade te lak a devotion ka la ua, dak 8 leh kim in a, doctor, nurse te leh staff te din devotion ka la ua, huai zoh chiang in a, sun nung in a ka pai ua, an nei in a sun nung lam in a outreach a pai maw, chi'n a ka na sem tou a. Huchi dan khong ka kipat touhna hong kipat maw. A chih leh, tua missionary, dena ka hon gen dan a kha nang tua training khong hon nei in, chia a step by step, chi ni, ana amau tua FMPB bang agency lian tak ahih tak chiang a kha amau kha a process pai dia ana thei ta uh maw. Huai kha, tua ei lak a kha, a diak in a ei lak bang Lamka zang bang i et leh kha, i Bible College te khenkhat bang, a student bang pung pung ei chu. A number maw, a lunglut chi ni, Pathian nasem ut mi kha lunglut kha tam a tam hi lele, i et chiang a kha, saptuam in la employ seng nawnlou chi ni phot in a maw, a capability kha i limit chi mai chu saptuam a. Leh mimal bang a kha lunglut leh missionary na i chih kha, mimal lunglut in khopi koi hiam khat khong a va om mawk in sep theih chi mah a diam, nang ngaihdan in a? I ngaihdan a chu, Pathian toh i kizopna poimoh maw, ei ngaihdan, ei hoihsak dan, kei ut dan ka chi pen lou in a, Toupa toh kituahna, Jesu nungzui hi a, amah toh kituahna nei hi leh chu, Toupan ei a dia a hon zat nopna om chiat di maw le. Missionary a lunglut te bang leh, missionary lunglut te khenkhat lunglut in hi lele, ei deihtelna hong tam zaw khenkhat te bang in tua leh, missionary khong ka ut a chi hi lele, a facility khong hon dong masa khong maw. A facility en masa te khong. A loh khong ahihkeileh, a mun leh mual tua khenkhat bang leh, kei chu missionary ka ut a hi lele, kei chu ka thugen lam siam lou ka hi a, office a ka om thei diam chi bang om maw. A khente, ei naupang lam a lunglut chi. A khente, kei tuailai lam a, maw ziakin tuailai ka sem thei diam chi. Hi lele, ka na tuah dan a ka theih dan, siam dan chu, Toupan hon sapna, hon deihna, tua ei bang leh Christian piangthak i khit nung a, missionary kuan kisawm tha lou, ki ut tha lou hi leh leh, kipe toutou chi mai ni ka chih bang a, Toupa nang nungzui leh kipia ka hi maw. Nang thu thu hi hen chi. Huai kha ka lunglutna khat, biakin a va kikhawm zel kei chu, kei leh kikhop ni, piangthak tung man leh kikhop a pel ngei lou. Huai biakin a va kikhawm in, saptuam la hoih tak a kisai ve. I kim i vel a buh lak di tampi om. Kuan in, kuan in va sem in chi kisawl tuah nainai leh leh. A kuan tuah lou maw. A Pathian kisa nawn. Huai in kha hon guilty feeling hon neisak maw. Mi kita ka lungsim ka mit kha kha. Kuan in, kuan in, va sem in chia. Upate hia, i kim i kiate chi kikawk tuah nainai ka koih maw. Ken leh mi kawk, mi leh kei hon kawk. Hi leh leh a nek a kha nawn. A nawn chi kisa nawn nainai, kuamah kuan tuan lou. Huai in kha guilty feeling hon neisak in chin. Hi leh lungmuang tak in chia ka om lai kha Toupa sapna. I Joshua 21 tungtawn hong tun a chu, Toupa, kuan a ne leh tu tel in chi maw. Ahihleh Toupa na ka sep ka thei chi. Hi leh leh, bang a ka sep di theilou ahi ziak a, lungkim tak a saptuam a ka theih sep theih khomkhom sem a, huai lai in a Pathian hehpihna in a na lianlou government a, Central PWD ka na sem a, lungkim lou tel hi leh leh, kei sapna hong om a kha, interview hong pai uh maw, FMPD te hong va tel in, ahihleh, tua dan deuh a bang a na sep uh chih dan deuh chun dong hi leh leh ken kha, kei chu, hiai ka sem di chu omlou, Toupan sem dia hon piak piak maw, huai sem di, huai te a hon gen nawn chu interview a. Nang missionary nong kuan leh chin tua government a lou hoih tak nei hi chin a, hi leh leh, ken chiang kou kha lou lian pe zou lou mai thei ka hi uh chi maw. Hi leh leh uh chia, Pathian in, uh chiang om chiang a, a dawnna kha, ka Pathian in ka taksap khempeuh hon pe di, my God shall supply all my needs maw. Huai khong hong pai, huchi khong a, ana den, khong tou mi mial in. Huai ziak a, i khopi khong a va om in, sep theih theih sem chih sang a, Toupan specific tak a hon deihna mun om ei voi maw leh. Tua organization tampi om, i saptuam a leh tampi om. Huai a kha, Toupa na i sep nop taktak leh Toupa na i seppih di hon pe di, khente kha independence a sem dia sap bang leh chu om di maw. Ahi dia a, i huai kha a poimoh pen ka sak chu Toupan koi a sem dia hon deih a maw. A masapen in a available lou phot lehang Toupan hon koihna te. En leh FMPB chi amah leh a thum ngei lou, theihna na thei lou kei voi, ken khat kei leh thei lou. Va lut kha maw, hi leh ka lungkim chi chu. Toupan hon pi nai. Khat veivei chu vaite lak a i lut tung bang, sari bat a kilut, kizum lua, kho ul kai neu neu a maw. Toupa ka zum lua kon zui suak zou mahmah kei di ka chih un khong om. Hi leh leh huai un chiang a Toupan mite mah leh, mite mah hon zumpih, ka Pa mah ka zumpih sam te chih koih cha, a hun hun a Pathian in hon hun khia maw. Huai ziak in a tua, i missionary na sem nuam te a dia poimoh penpen chu i calling ban a i availability maw, Toupan sem dia chih te. Ken ka va tel kha, tua khenkhat te bang leh missionary a thei ni transfer hong om chiang a ut lou mawk maw, Toupa gam na sem te kha. Hi leh leh ut lou mawk di lou, Toupan hon deihna hia leh chia Toupa confirmation a Bible Toupa toh i tonkhawmna kha transfer hong om leh leh Pathian Toupa hi nang huai hia chia Toupa i dot leh Toupa hon confirm maw. Huchi mah bang missionary na sem di te leh, i Toupa dong masa leh. I hiai ka deih, huai ka deih chi lou na. Huai te lou leh bangkim leh Toupa Jesu'n leh kuapeuh hon zui nop, hon zui a ut leh amah gimtuak khawng ta leh, a teng cross pui hon zui e. Chi maw leh, huai ziak a, a gam leh diktatna zong masa peuh mah leh Toupan a lampi hon hon sak di. Huai ziak Toupan koi a hon deih, koi lam a chi di maw. Huai ziak experience kha deuh te chi ni te khong leh, i heutute khong leh advice lak te. Hi leh leh a final decision Pathian leh i ka. Kipahhuai. Tampi, hiai toh kisai a lunglut khenkhat bang in dena, i dena na chih dan a. Join, agency join di hia ai ka la. Dena chih dan a kha, i second thought tampi toh kha, hong om chiang ua kha. I a vek a kipe taktak lou pi khat a maw. Employment, khenkhat bang in employment opportunity dan khong i lak theih chiang a kha. A hun chiang a, haksa nang tuak chiang kha thuak haksa sa di mai thei maw. A chih leh a ban a i pai tou nawn ding a. A chih leh missionary toh kisai kha, ei lam te ni theih chiang a kha. mi khat koi hiam khat a ti, chini te kin na in a, Arunachal hi a, ahihkeileh la huai a vaigam hi koi hiam khat hita hi no. A va lut chiang a kha missionary bang, a kha teng bang, ahihkeileh a kal teng bang, hiai zah ka man chi hon man loih loih di dan khong kisa maw inn lam a. Ana thum te bang in leh kha, chidan kithum ta bang, chidan a leh chidan deuh kha khuai sa om thei in chin. A taktak a reality a experience kha chidan taktak om thei mah hia. Te kin a kum khat bang a, cha missionary tampipi bang man loih loih chia kha om thei taktak mah hia chi kha nang experience dan in a hon gen lechin zak uthuai ka chi. Kei experience dan a chu, kei leh huai ka na tuah ahi a. Allahabad a ka zoh ua kha, training ka zoh ua kha, Jhansi a koih un. Huai Jhansi a koih un, Jhansi a om ing a. Ken leh nuamsa hi lele, en, Pathian thu a kigen di sak a leh hi dia tang a tam a na tam mai maw. Etsakna dia. Huai a ka va lut ua kha, Christian sate kiang va sem in, a pon lam a huai cha sun nung lam a outreach a ka pai in. Hi lele, huai cha children home bang ana om in, a poimoh lam lam a hon pi uh hi lele huai a, a poimoh mahmah ka mangthang matna toh kisai a, ka na experience ahi leh. I va lut tung chiang a kha, a bik a pau va zil siam phot ngai maw. Local te, amau toh hoihtak a i va kihou theihna dia kha pau va siam masak ngai. Huai khit chiang a, amau te toh, amau leh lungsim hon share theihna dia kha, amau toh i va kimaingal tuah chih dia kitheih tuah ngai maw. Huai dia kha, at least a tawm pen a kum khat lai hi ka chi a, dia na kou a bang hi leh, cross culture missionary training leh training center a kum khat om maw. Huai khit a missionary a va lut, hilou field a va lut in, i va lut chia kha, pau kisiam nai ta ha lou maw. Huai chia a culture mahmah leh va ki adopt nai lou, kisiam lou lua tua. Jhansi a ka lut tung ua kha hospital a sem sak un chin. Ka lut tung ni a kha, huai mun a sari compulsory maw, compulsory huai sari va silh. Damdawi inn a lut, a step ka lut a kha, mi ka muh chiang a ka zum tha hong suak maw. Hiai sari nidang ka bat ngei lou, hiai sari toh hiai mun a Toupa na sem di chih zenzen zum huai sa lua. Huai kha kei ka khol in hon buak mai, Pathian kiang a i chia chi kei ve leh. Toupa, hiai missionary a, na missionary na sem dia, hiai hospital na sem dia, hiai tantan a non pi maw. Ka zum lou mahmah ka sari silh toh. Ka zum lou mahmah Toupa, kon zui suak lou kei di. Hi hospital a sem di thouthou Lamka leh hospital ka nei ve ua leh damlou tampi om. Huaite lak khong sem leng kibang hilou maw Toupa ka zum lua. Nidang a kha ka kuan ma, tuailai la pawl a ka la sak uh khat hon khoih mahmah khat om in ching ma chu. Jesu ken hon zui suak ding chi hi ing chi maw. Ka zui di Toupa ken kon zui di. Hon zui suak i chia kha, ana kipia pia kei chu Toupa hon zui suak di. Kuan hon zui lou zong Jesu ka zui di chi te khong. Ka thupi hi chi. Huai leh chu zum lou pen mah ka khol hon buak Toupa hon zui suak tou kei di chi. Chia, bang chi dia, zum pen maimai khak ngam lou, hi lele huai lai tak a pen a ka chih bang a, Pathian in a, kua mite mai a hon zahpih, ken leh ka pa ma zahpih sam di chih hong tung in chi huai, ka ta ken leh, sorry, sorry, Toupa'n ngaidam aw chi maw. Hon zui di Toupa'n ngaidam aw chi huai, hiai Laisiangthou tun a kha, a tak a, ka khol hong veng, hangsan tak a i ta zui tou thei maw. Huaiziak a, i va kuan a kha, i zil di tampi om, zumna bang a khen chiang om hi lele huai. I zumna i tuah leh a poimohna chu Pathian thu va gen mawk dia kha i tuah masak ngai tampi om maw. Huai kha, huai zumna te Toupa'n hon lakkhiat sak in chin kon zui di chia kipat thak ngai. Huchia kha sari silh bang zum nawn lou chia. Huai chiang a, hangsan tak a Pathian zui thei. Huai chia, a pau leh va kisiam pah tha ha lou, training center a kizil zek na in chin, a taktak a mi toh amaute toh kimaituah leh kisiam nai lou maw. Huai hospital bang a leh evangelist khat om in chin, a thugenpi pen aman hon gen kou a la sak, ana sakpih zel, huai khit chiang a, i chia bang taniam, a kha kha hong ngai hi ve aw. I pan taktak na dia maw, huai poimoh in chin, khatvei thuai theilou, a tawm pen a kum khat bang, hoihtak a Pathian thu i genna dia. Ei lam, huai chia amau lam, amau toh i kitheihtuahna dia hong ngai in chin. Huaiziakin a, khenkhat te hi leh, mi sepna sa i chi dia mah a va paite bang, ana genna sa uh, ahihkeileh radio tungtawn a Pathian thu ana za un, huai i va lut chiang a kha, Oh, ken deih hi a na zai nga, ken na ban thei nuam lou, thei thei lou chi. I va gen, ni khat ni nih koi gen khit chia, baptisma tang dia ready thei lou maw. Hilele, huai, i va kuan tung chiang a kha, kum khat a hon man pah di, ahihkeileh kum nih a man pah di chih te kha, hilou in chi, a mun leh mual leh thu kua maw. Mun dang khen, mun khenkhat kha very receptive chi dia mah, mi ana kihong mahmah, hilele khenkhat te kha, Jesu min leh na zang ei nai mahmah lou, gen leh leh mi ka mak thei nai lou. Huaite lak a kha, amau haksatna khong hon share uh. Huchia, amau toh hon pasang khawm. A haksatna khong hon gen chin huai thumpih chiang a Toupan, Jesu bangkim hih thei ahi chi. I thumpih chia taktak a hong dam chiang amau leh hong lunglut un. Hilele huai dia leh, Pathian thu, i va hilh, i va hilh, i va hilh ngai, i va thumpih, i va thumpih ngai. A taktak amau Jesu kha, kei David deptate sanga thilhihthei zaw hi ve, hon hihdam taktak, ka innsung a khamuanna hon tun, ka pasal zu sa kipan a hon hotdamsak chi, amau hon experience chiang ua kha, Jesu Khrist hondampa pom thei uh maw. Huaiziak a, ginom taka i sep naknak leh Pathian in hon vualzawl leng chin hilele lungkiat pah di lou. Huaiziak a poimoh mahmah chu a step a step a, ei mahmah leh huai mun mahmah toh i Pathian thu genna di, mite'n a hon muan masak uh ngai. Maw, confidence hon nei uh ngai. A thuguk tengteng uh leh hon hilh ngam uh ngai chu. Huailou a kha en a tengteng i share thei lou maw. Huaiziak in a, huai cham hi hotdam, sau kon gen kha lou, ka experience khat kha, UP a ka om tu a kha, tua chu kan ba ka om a kha, kha thum dan a, kha thum ma khatvei kha seekers camp kinei zel in chin. Huai kha missionary ten kha, ginna thuchiam chi mi kha mangthang maw, kha mangthang ma di, target ana bawl uh. Huai kha kan meeting chiang ua blackboard a kigelh in chin, etsang i dia Jhansi Mission Field, ahihkeileh Rura Mission Field, target achievement a kigelh vek zel maw. Ahihleh kou kha, Jogan Bak a kha huchia target ana omlou in chin. Kou leh ka hih diu ka chih chiang ka heutute, nou zaw numei na hi ua, numei, Bible, women, numeite Bible class, naupangte Bible class na lak ua outreach na pai hun ngai tuan lou ahi chi. Hilele kou, numei hileng leh kou leh missionary dia hong kuan ka hi uh chi ni chia target ka hih diu chi ka chih chiang ua kha hon nuihsan chi maw. Hilele kon koih chiang ua Pathian hehpihna toh, kha mangthang maw, a kum khatna chu mu nailou. Huai kha ka target uh, kum khatna kha 54 chih bang hon koih, kon koih chia hon nuihsan uh maw. En, tua na chih bang a, Pathian in hon pe thei lou di chi kimuang lua hilele. Dena ka chih bang a chia, amau toh leh va kikoih taka ka va kihoupih thei nailou hi chia kha, ana haksa lua hi ve. A kum khatna chu khat leh man lou, hong zum huai chin kum tawp lam bang a chu, i gelh nawn chia. A Jogan Bak, a target chi, achievement nil hong hi toktok chia kha hong kizum sim. Hilele Pathian hehpihna toh, a kum nih, a kum thumna kha, baptisma tang hong om tou, hong om tou maw. Huchi dan ahi a, huaiziakin kum khat kum nih hong tuah lou theilou a bangchi dia, poimoh hi'n ka thei kei na tuah dan a maw. Hun la zek himhim chihna chu hi peuhmah chu a gah hong om khiakna dia kha. A ziak chu mun thak a va om hi chia maw. Huai UP bang a ka hoh tung na ua, Jesu min leh na theilou un chin. Naupangte bangin ka va hoh nawn dek chiang ua, huai a Jesu te hong pai uh chia nute ua na kia na tai chu kipak lou mahmah uh. Mummy, mummy, Yisu Masih ke log aaya, Yisu Masih aaya chi uh maw. Hichia, Jesu te hong pai uh hon na chi maimah uh. Huai theihsakna di leh saupi ngai maw. A lehlam pang tak a chu, missionary kuante sang a leh, a mipi chini a sawlte bang kha, i na theihsiam zaw bang poimoh a sim leh kilawm maw, hiai toh kisai bang a kha. I missionary sawlte uh leh bangchi uh hi hon man ngeilou chi khong i na ngak lah pah luat khak chiang a kha, a kuante bang leh kisuang lah thei uh chi dan deuh maw. A ziak chu hun la himhim ahih chiang a maw. Huai dan ahi a. A chih leh tua dena na hon gen khak chih dan uh a kha, i zumna chini, i na va sep dan te uh. Ahihkeileh i chia thu khenkhat khong i zak khak, i missionary kuan khenkhat, a story uh khenkhat khong i zak khak chiang a kha, missionary kuante kha a hinkhua uh chini, haksa taka, dena hon gen dan a maw, i Pathian in a, haksa taka thuak a leh, huai thuak ngam di khop a kuan di i hih kawmkawm a kha, i missionary life i chih kha, huchia haksa kunkun gige tel mah hia chih kha, na hon gen lechin hoih, a hoih di ka chi, a ziak chu, mi na haksa ni, khatvei nihvei zaw i thuak theih thou maw hilele, chia, i missionary life, i journey sung teng kha, huchia struggle pen mah ki om gige hia, ahihkeileh a hun nuam a kal lak bang a chia hong om zel a, hun nuam toh haksa kihel mah a diam chih khong hon gen chiang le chin. Ei voi, haksa, missionary a kuan ding chu, Toupan a i tuah dia phalte tuak ngam dia. Kiman sa om ngai ka sa a, manga sih lau kei peuhmah phot le maw. Sih lau lou a kuan ding. Hilele, hon sisak het lou ve Pathian in, kei le ka kuan dek a kha, huai, ei lam a i missionary uh, i missionary uh, Kamzathang maw. Huai kha mah te lak a a va sih tung lai, a va sih. Huai kha, huai huzap khong a kuan, chi mai ni ka hi ua kou lou kha. Ahihleh, ei bang lei va kuan a kha amah bangbang a inn lam tung kik nawn dia leh kigingta lou i chu maw. Inn lam tung kik nawn lou di, chi dan deuh a i chia, innkuante ta leh saptuamte bang in leh huai lungsim mentality nei a va kikuan maw. Hilele bangzah vei inn lam kong pai kik ta ua. Ngaihtuah chia kha Pathian in haksatna kei hon pe lou ahi. Abraham in a tapa Isaac a la ta, a lungsim tengteng a, Pathian mitmuh a chu lam hi nei voi maw le. Hilele, Pathian in a tapa tangsak tuan lou pi maw le. Huai dan deuh a missionary ka gen khial kha bia, ka gen khial di lam ka lau na hi lele, ken chu missionary a kuan chu worth living, haksa i tuah lele, i Pathian min a haksa tuak ta ka yom kha hamphathuai ua ka chi a. Khenkhatte na, bang haksa na sa pen a chi ta le, haksa ka sak luat di le theilou chi mai ni. Sih le lim guam a i din hun om tham hi lele, huai le Pathian in a phal hi chi mai ziak a, haksa lou te, haksa lua, ken bang kichi dia. Huchi dan haksa lua hi chi ut lou ken bang, nuam ahi chi ut ka hi, nuam ahi ka chih chu, etsakna dia, lawmte khat in khai te chin. Missionary a hong kuan tua chu nusia ta maw. Khat om in chin. Huai pan kha, hichi a chi zaw. Lawm lawm, i lou tawm lua in chin, inn lam i va pai chiang a, i pocket money ai ke nuak te bang hilai ut chiang a, hilai na di sum om mahmah lou kidaih lou chi maw. Hichi dan deuh a, bang i chi dia. Ngaihdan dik lou nei. Tua chu missionary va kuan chiang kha i lou tam kei hi lele. Lou tam lou hang a Pathian in damna hon pe chin kiching lou tuan lou maw. Ken chu ka hinkhua kha sum le pai bang le, hoi cha i deih deih nei di chi lou chin, i poimoh hon pe di chi Pathian in maw le. I deih deih u tu hon pe di chi lou a, huai i poimoh te hon piak chiang a lungkim tak a om ki om thei. Huai cha damlou hitan khong hun khong le om. Hi lele damlou hitan hun khong a le a hun hun a Pathian in a panpih thu hon pia. In chin Pathian kha a thuchiam a muanhuai lou mahmah. Ahih ziak a missionary va kuan a va gen theilou di, va kipah di hiam ahihkeileh persecution ei bang le chu a tuak khalou tam chu, a tuak khalou ki hi maw mi khenkhat in chu, zepna khong haksa lou di hi lele ken keimah hinkhua kha huchia, haksa lou mahmah chi diam a kisik ngeilou chi ni, chia haksa lou mahmah tuak khalou in kisik ngeilou ka hi a. Ka chih bang in a, haksatna bang hiam i tuah lele Toupa min a i tuah, Toupa na phal i den cha kipak tak a tuak la, Toupa min pia maw. Ahihziakin haksa lua hilou ahi. Khatvei si di thouthou, inn lam a om leng le ka damlou hun om thou dei voi maw le. Mission field a le bang din ka damlou tuan dia, ka damlou lou tuan dia, chih khong maw. Huai cha, inn lam a om lele, i lonely hun om voi. Mission field a le lonely mah. Huai le i hinkhua Toupa na phal te i tuah, Toupa toh i tuah khawm le nuam a nuam ka chi, i na kon zou di. Okay. Kipahhuai, khenkhatte chi ni, khangthakte, dena i, delam a le non gen khak dan deuh a kha, missionary chih chiang kha, i first intention kha, ahihkeileh i theih nop masak pen kha lou bangzah lou chih khong hi maw, huai chiang a chu, hinkhua nuam chi ni, a haksa chu kilam, ki expect thou hi lele, huai pen kha, kingap lou deuh, dan deuh khong a om hi le kilawm. Mu thei maw hi lele. Gen chu kan gen zar huai. Poi lou, gen dia. Kha, lou, a dong masa te khong maw. Facility a masa hoih ten kha, bang chi dia, same hui tung zou lou deuh in kei na na mum dan maw. A om a. Kei na poimoh mahmah a gam le diktatna zong masa un. Pathian hong masa peuhmah le hon kawlsak mahmah lou di. Maw le. Kha, huai Pathian le a gam le diktatna huai poimoh huai ni chi. Huai. Huai nu te a tin. Huai ziak a, dena na hon gen dan a, Haksa thu nom leh huai haksa kha hi gige lou maw, Pathian kha a nopna leh hon pi zel. Huai kha nang mahmah. Hun tam zaw hi lai maw a nopna kha. Huai nang mahmah a living testimony khat na hi kha nang gen kipahhuai ka sa. A chih leh tuna a ban ah i pai tou nawn ding a. Tua na va sepna khong uah, khenkhat haksa den a na hon gen te leh hi thou leh leh, bang a, inn lam a, inn a tuah ngeilou deuh khenkhat. Bang a, power encounter i chi a. Tua hiai dawi leh kau biakna toh kisai a na va deal kha tam uh hia, ahihkeileh tua hiai a singtang na deuh chi ni, ei lak khong a, Pathian thu hong lut tung lai dan khong hisap ta leh dawi leh kau bete lak bang, huchi lak deuh te vel te khong na tuah khak chiang a kha, a first step of mission kha, power encounter bang hong hi sim, hong hi chiang a kha, huchi dan deuh te kha nou bangchi bang khong in na va deal ua? A tung a chu kilau mai maw, en leh kilau. Bang khat. Jhansi a kha, Jhansi kha ka mission, ka field experience ka kipatna leh hi a. Jhansi a kha, mun khat Khushipura kichi om in chin. Huai Khushipura kha, ka tu tung a chu, huai Jhansi a saptuam me, heutu khenkhat teng hiai mun a hoh kei un, hiai lam kha mi leh hoihlou in chin, lauhuai ahi chu maw. Hileh kou leh thum se lung a ka thum chiang a kha huai lam kihong chi ni, FMPB ten khai chia, missionary na kisep chiang a leh, a receptive group chi, huai kha kingai poimoh in chin huai lam a kingai chiang. Ka va hoh ua, ka va hoh na ua kha innkuan khat, Jyoti a chi a tanu hi in chin, huaite inn a ka va hoh ua. Ka va lut uleh a pa uh kha dawi sagih pai. Maw, dawi sagih pai hi a, tung a kha amau leh, huaiziak a haksatna tampi na tuak un chin, kel khong, sum khong amau mandir a kithoih ngai ziak a sum huaite khong ana khon un. Ahihleh mandir a va kithoih uh, a kithoih chiang ua kha a pa dam tuan lou in, dam tuan lou un chin huai kha, hiai a mandir, hiai mandir pen nou a di lou, huai a dang ana va kithoih di chih khong ana chi maw. Hileh amau leh sum khong ana khon un chin, haksa pian a om un chin. Hi ziak a, kou leh ni, huaite ka va tuah tak ua kha, a va hoh mun mai chi ni, kal teng pia la hoh maw. Huchi va hoh in, ka thum chiang ua kha, thumna ka neih chiang ua kha, chia, huai a va, a dawi sung a, in kha reaction maw, bangchi dia reaction, hong om in chin a khen chia khut hon bet kum a khen chia, hon kikou kum, i mit si bang leh chia hon bawh kha dou chi kilau. Maimai chi ki om in chin. A ziak tu en leh, huchi dan kituak kha ngei lou maw. Maw va lau mai chi ni. Huai chiang a, hileh, Pathian hansanna hon a in chin kou leh, amau kiang a leh, hichibang a hong om chiang in a, Jesu min in pai kia in, यीशु मसीह के नाम से दूर हो जा chi ka by heart sak maw. Huai kha, chin a, ua, kou bang leh, ka lawmnu unaunu Niangzangai toh ka hi ua. Hiai a dawi kha hat leh, hi mi mai thei, kou experience a na kha, huai a hoh ka pai chiang ua kha, kei kha a taksa dan hi mi mahleh, gil lam, sung lam, hat lou ka hia ka lawmnu kha, khosik chih khong hi tan chih khong man pahpah maw. Huai a ka hoh leh chu ka tun chiang ua, gil kei kha ka sung lam nuam lou. Ka lawmnu kha hi tang leh luna khong hon nei chia kha, hon nuam lou am hileh, hoh zel, hoh thou thou, chin a, a tawp in a mah, hoh leh nai deuhdeuh chi mai ni. Um zel, ni khat bang, huchia Pathian thu gen in, thu mung a pai. Ka hoh nawn ua kha, a tanu Jyoti in kha zani tak a, huai dawi in a, dawi in a i chin un chia, non nutsiat ua maw, Jesu Khrist, Yisu Masih, na zuih ua kou non nutsiat uleh, hei, kuan non that diu ka hi chin chin. Huai kha hon vau in chin, ken hilou, kou hiai ka non zui ta ua hileh, kou dam tuan lou, Jesu mah zui di ka chi a, chiang ka chi leh, inn tung a, amau kha, inn lam chiang ua, inn tung kha, i chang ma in chin, inn tung kou lum chang dia kei la maw. Huai a hon pai tou pi chin, huai kha chiang a zep, hon zep in chin, hon satna, ka nung na, a chi khong hon gen, ana lum, huai chiang a, a bil a eardrum a zap, a zepna, a eardrum khong ana kei ki di chia kha, a gim in chin kou leh, damdawi inn a tonpih ua ka tonpih uleh, doctor, missionary a lunglut mahmah, om un chin, huaite kiang khong a hoh. Ahihleh, amah kha operation khong hong ngai chih khong hong om, huai college tonpih tou. Huai khit a kha tua hi huai a pa a dawi pai pen maw huai kiang a kha kou leh Nazareth Jesu min in a na dawi, na devil devtate a min hon gen in chi. Chia Pathian hehpihna toh chia a tawp lam a kha a min hon gen in chi na banban a kou leh gelhkhial maw. Gelhkhial na chi na huaite kha a inn uah an ngolna khong, thumna khong nei in, bartin maw, bartin a tui koih ung a, chia ka thum khit ua kha, huai tuite Toupa a sisan thilhihtheihna toh thilhihtheihna hon pia uh chia, huai dawite hawlkhiakna chi ni a i huai chia, a kilak theih maw. Ya, Toupa Jesu min in pai ken, यीशु मसीह के नाम से दूर हो जाओ, in the blood of Jesus, in the name of Jesus, chia, i nusiat suahna khong maw, chia ka hih ua. Huchia kha, a innkuante tengteng leh hong suak ta un chin, a tate khong baptisma hon tang uh hilele, hiai a pa un kha chi chin chin. Ka tate, ka tute, a tang tengteng Christian sung hilele, kei ka suak theih louhna hileh. Ka neu a pan a, hiai dawi leh kau in kha, bang a, crorepati hon hi maw, hon hi sak ve ziakin a, kei chu ka hong pai khe thei kei hi hin, ka tate, amah a u tua leh pai leh chi. Huaite'n kha, baptisma hon tang un chin, a innkuan uh Christian tuni chiang a leh, bang a, innkuan pi ching maw tou, huai Jesu Khrist hondampan pum a baptisma tan dek bang ua, a nampihte un kha, Jesu Christian na hih ua leh, kuaman na tate uh leh zi leh pasal a nei lou di maw. Siat ni phat ni a leh, hon enkol lou di ka hi uh, hon ngaihsak nawn lou di chi. Hilele, kou leh, Jesu परख कर देखो, मैं कैसे भला हूँ, kichi kha. Kei bangchi tuk a hoih ka hia hon chian un chi maw. Huaiziak a kou leh, Pathian bangchi tuk a hoih a thilhihthei a chih na check na di ua kha, hon tunung a thei di na hi uh chi, chia kha amau leh baptisma la kou leh, ka nasepna ua baptisma believer ka neih masak pen pen hi chin. Huai kha, hilele a kou leh chia, huai nung a, a innkuante tuh biakin khong a tanpih in, tuni tanpha leh, ka kikoupih chiang ua. Tanchin hoih chi dong tu kha, ka tate na san un leh, a umna lam lou ua, a zi neihna lam ua, pasal neihna lam ua leh, biakin khong bawl a, chia, Pathian thu mah gen maw, huai kha in sana nei ua hi, a chi ua. Hilele a pa uh kha, kou omlou nung a si in chin. Amah chu Christian hi ut lou, aman leh a chih mah kou kiang a leh maw. Huai kha, ani chia lou do chih huai chih huai tan. Chia, huchi lou, Himachal Pradesh khong a leh ka omna lou mah chu, Setan dawi tam lua maw, huai mun bang, dawi leh kaute tamna, devi devta, a mun kha Himachal bang leh, tu leh missionary te tampi ei saptuam mahmah bang tampi om ua. Dev Bhumi chi zen uh maw, dawi leh kaute gam chi, kei sak theih uh, a bus khong uh, huai chia a government office khong ua kha Dev Bhumi chia kei sak theih uh maw. Ahi a dawi leh kau tuh om mah ahi. Huai chia hilele Toupa'n a huai a leh zohna hon pia in. Chia i mun khenkhat, dawi leh kaute, Toupa min a i thum chiang a dam mah uh, pawt mah uh. Khat nawn ka experience, khat nawn kha UP a ka om lai ua, children home nei ung a, huai ka children home uh kha Muslim te han tung ana hi maw, Muslim te han tung ana hi maw. Ahihleh naupangte uh kha khatvei thu a dawi leh kau te'n hon subuai, hon man maw, hon man in chin, a buai, a buai thei, hilele a tawp lam a Pathian hehpihna toh den a ka chih bang a an ngol thumna nei in, tui lai in, Jesu sisan in chiai chia teng khong a, chi dan khong a Pathian in suahtakna pia in naupangte leh chia, hoptam a hong om un, dawi leh kau te apan mah leh hong dam uh maw, chi khong ahi tou di. Tua, hichibang mite toh chi ni, amah huai a buaina a neih ziak ua kha, hichia, en huai pansan a va kinaih thei hi. Huchibang a buaina nei kha lou te lawi kha bangchibang in a, gospel a ki, bang a a kitun masa. Ni khat in kong a va pai a, a inn a va pai a thu va gen chih om thei chet lou hichia. Huaite lawi tua dawi leh kau a buai tou te kha bangchibang in a, i gospel na pia khia ua amaute lak ah. Kei na na tua te, dan in a tua kou hospital a ka sep lai ua, sun, hospital a, Pathian thu gen in la sa in a lunglut te kha address a ung a, huchia a inn lam a va follow up maw. Huai follow up chiang a kha huaite nai va hoh chiang a, a tanaute uh hiam, a inn kim inn kiang te uh, huchibang a haksatna nei, a pasalte uh ziak a, innsung a haksatna nei, a tate uh ziak a haksatna nei, damlou ziak a haksatna nei te khong in a ban a na hilh zel un chin huchia amaute tungtawn a i chia gam kike tou maw. A khente bang amau kho khat a teng un chin hilele a nu a pate uh a kho dang a om un chin. Amau leh huchibang a haksatna nei ziak a huaite lak a hon va hohpih uh huchibang a. Tou in chin. Nidang lai chu ka lut tung lai uh chin 92, 93, 94 khong a chu tua. Tu dan deuh a BJP te dan deuh a cha hat nai lou in chin. Inn in a leh kilut thei huai cha, check khong leh kihawm thei lai maw. Huai cha hiai ka thuam bang a, open air preaching chih khong leh kinei thei lai. Chiang a, thei lou lou. Huai cha kai cha, kithum mai in chin Toupa kiang a kha, mangthang, hon piak piak kingen in chin. Huchia, Pathian in lampi, a thei nai lou, a theisate tungtawn bang, huchia banban a i chan pansak. Na maw. A chih leh chu tua mun khat a i message piak dan pen kha mun dang a kha zat theih nawn khol lou mai thei chihna ahi chu maw, a policy chi di, ni zina. Pai, pai kha, pai kha lak na chu mun khat a ka message gen kha mun dang a. Hilou, hilou in tekhinna tua, kho khat a na va gen dan uh, amau na va approach dan uh kha, kho dangte kha huai dan policy a ki approach theilou di chihna. Ahi diam? Hi a khua tuam dungzui, Toupa ni cha khong a hon dan tuamtuam maw, kente bang, a gante uh khong, a gan bang maw, hong damlou, a gante uh a de thum. Hong dam chiang a, huai tungtawn a, amau toh mun dang a te, maw, chih khong, hi huchi dan deuh khong, hi chia, hi Pathian in lampi a hon di dan thei lua chi. Kipahhuai a. A tawpna lam ah, i lut dek ta ding a. A chih leh, na sep kha 92 pek apat ahi a sawn mahmah vengveng ta. Nang a hiai hun sung in a bang a na na tuah maw. Haksa na sak deuh hiam ahihkeileh hiai hun chu nuam ka sa petmah chih dia. Na chih theih khat leh nih khong, a tuam bik a, na theih deuh om hia huaite. Khat leh nih khong hon gen thei lai diam? Tawpna chih leh, haksa lua leh, Pathian hehpihna toh Himachal a ka lut tung in a, a gamla mahmah chih leh, ka na, ei leh, Himachal a ki mature nai lou maw. Ahi a, ka omna uh kha, hon nai a kha sun a, sun a i tun kei leh zan a i tun leh kha, i inn mun zotna di omlou maw. Bus stand a i chia in light omlou ahih chiang a, pai kha zan a pai ngai. Zan a i pai chiang a kha, singtang i chia, bus, government bus pai hoihlou, saupipi huaite kituang in chin, lau petmah, nitak khat bang, kei kia, Delhi apan a pai ing a, ka pai leh. Ka nuai lam ka et chiang a kha, ka nuai lam ka et chiang a kha, mual sang tung huai chai et suk chiang a huai, huai te ka mi gari bang ke suk leh bang i chi dia theih bat lou maw. Huai tung lam i huai, huai chia sang te ka mei om. Huai kha, lam hiai, lampi la neu a neu. Bus te la sau a sau, mi kitam lou in chin. Zan pai ahih chiang a, bus sau a sau a mi nga khong kituang. Line khat a khat khong kituang in chin. Khat khong te mai chia. I ma a, ka ma a, tu phai cha man i ngai. Chia tai, lau lou te ma in chin. Chia om ka om lai tak a kha, ka lungsim a, thangvan sun ni tangin ka lam hon tan. Muan leh guam tawn a ka pai lai in, Jesu non chiam, khut tu se ngei lou ding, ka Pathian thu chiam zuau ngei lou ding chi hong tung maw, huai a, Toupa chi ka ma, ka tu pha, ka let khong kha chi den, cha lungmuang tak a Pathian koih. Huai chu lau ka hi mahmah di ka ta leh ka ti a, a diak chu ka chih bang a tun extend na bang tuak leng, kuan ka nung ka man sui ban lou di maw, chi khong mang bang, bang khong. Bang la huai, ka ta maimai a hi lele, Pathian hehpihna toh i chia, extend sia lua leh bangmah ka tuak ka ti a, saptuamte hehpihna leh, na, Haksa lua, a va gen luat di, loneliness i khong bang le chu haksa thou chi mai ni. Himachal a ka om tung a kha, ka omna uh kha mual in i chan in vel in chin. Huai Christmas hong hi dek, Christmas hong hi dek a kha, mi naupang te khong Christmas i pai uh ei, kikhopna di le omlou. Huai lonely, huai ka sa mahmah. Huai Toupa na ya, ka kipak mang ka maw. Chin chin, huai chia dena ka chih bang in a dawi le kau te kiang khong i va approach masak chiang ka chia. I mit sin chiang khong a tung lam mai mit sin chiang i lau hon bawh kha do chih khong, hon man kha do chih khong. Te khong va lau sim. Hi le le, Toupa'n hon ompih a maw tu le tu na chia haksa lua, ka thei khol kei a nuam mahmah chu, gim taka, tomching hoih gen dia, outreach dia kipai in chin huai, i paina lam a te na, i thumna Pathian hon dawng in, Toupa'n i thumna hon dawng a, ka pasal hichi ahihkeileh hichi in ka om chia, a result hon gen un, huai chiang a, Jesu Khrist a hondampa pom, maw hon pom uh, huai kha, i gim tawk le le huai kha, Jesu Khrist a hondampa hon pom, baptisma hon tang uh bang maw, huai kankan a kipahna omlou, chi ni nuam petmah, ahi, mi khat hotdam a om theihna ding a, i Pathian Kha Siangthou nasep chu hi mahmah in chin. Hi le le, ei lam le i va pan ngai. Khenkhat te bang 15 vei, 20 vei bang, i va visit nung a, Jesu Khrist hondampa hon pom uh maw. Jesu Khrist a hondampa hon pom, baptisma hon tang uh, kikhawm uh, a testimony khong hon gen chiang uh kha nuam petmah in chin. Hin man om maw, huai khong nuam ka sa pen. Ni sun si na maw. Huai chia nuam ka sak nawn khat kon gen nawn. FMPB ten kha Nilaini teng kha, minister kipai lou in chin fasting prayer kinei maw. Huai kha, missionary te, a kinaih khawm thei teng kinaih khawm ung a. Ken ka field a kha, ka thumpih di prayer point, praising point, ka field dang ten du chibang uh chia. Huai kha, nuam ka sa pen mah chia chu, mission field a i haksatna te, huai chia, damlou te lou chia i thumpih te kha, a nawn chia i thum nawn chia kha, huai a i thumpih te hong dam uh hi, huai, haksatna nei te, huai ten Jesu Khrist hondampa hon pom uh chia. Kigen khawm nawn nai nai in chin kipahthu kigen maw. Huai fasting prayer kha nuam ka sa pen. Kipahhuai a, na experience non share te tungtawn in a, mi na en kha leh na ngai kha te'n a, tampi hamphatpih ding ka gingta. Tu in a, a tawpna penpen ding in a ka hon chi lai dia. Tua, nou FMPB a sawt kawm tak a na sem tan ei chiang in a. Tua, khangthakte, missionary lunglut hi a. Ahihkeileh, missionary lunglut kia leh hilou FMPB bang hon join ut te a ding a kha maw. Huai te a di thukhak nop, ahihkeileh lah hiai missionary toh kisai hi mi bang lunglut nei te a di khong a kha thukhak nop na nei khong zenzen a huai pen. Sau lou hon gen lai leh chin hoih di ka chi. Missionary lunglut i chih chiang in a, Toupa hon lunglut sak uh Pathian hong phot maw le. Hin chin, missionary dia kuan ding chu, tena ka chih bang in a tulai te ni i tu a, a facility te koih masa lou in Pathian gam leh diktatna zong masa in, Toupa'n hon zat nopna bangbang a, ka ti tua dena ka chih bang a, khenkhat ten hon houpih in hi le le, kei hiai hi tu teng a chi. Tua FMPB sung bang a chu, chia kilut in chin, a poimohna lamlam a hon sawl uh maw. A poimohna lamlam hon sawl uh, ei leh thum hang a, Pathian in ei hihtheihna mun a leh hon koih. Huaiziak a, ka tel tuam lou lou in a, en, Pathian ma pai lou in, Pathian ma pai sak in a, ama hon pina, huai pen kha masa in koih in. Tuna i gen tak bang in, a gam leh diktatna zong masa in a first priority Toupa a masa in koih in, huai a kha koikoi om leh pai thei dia, FMPB bang a leh, te kha, nam leh nam kikhenna koipeuh a leh om, politics i chih dan deuh maw, om vek ahi a. Tua kou sepna bang a leh, tamzaw te kha, South lam te bang ahi ua. Hi le le, min bangchi tuk in a hon nuaisiah hon simmoh le le Toupa toh ei kan a lemna toh maw, Toupa'n zohna hon pe zel ahihmanin missionary ut ten kha masa in Pathian koih in a, huai chia Toupa hiai a ka om hon sawl in na ut ngen in chi in a, available phot le, huai hi hen lan, sum leh pai leh masa zaw kei leh. A ziak chu Pathian muanhuai lou mahmah in chin, na taksak tengteng kon pe di hon chi ahi maw le. Huai chiang a, amah, a dang tengteng chu hon piak behlap di, a behlapna in chin, a masapen amah hong hihna ka leh, koipeuh a om leh le, Toupa gam nasepna lam zang di hi chi. ka gen nuam a, tuailaite'n leng missionary nasep i chih kha ken chu quiet living, khatvei leitung a hing sunsun, ka va bangteng ka va sem, midang mi sep bangin ka sem zou kei hi maithei hilele, Toupa hon koihna mun a om kha manpha ka sa a, missionary lunglut na hi a, Toupa hon sapna hi leh, nial lou di. I kuan baih e leh hampha kei bang leh, bangtan hiam a na nial kha sim ing a, kisuang la ding a ka chih bang kikhop chiang a, missionary la hong kisak chiang a, ana ki guilty feeling maw. Tua nuam mahmah chu, huchi dan kong kisuang Pathian hon koihna ki om ta in chin guilty feeling ki nei nawn lou chin hi. Ka pa nuam, tu thun na praise the Lord chia, kihangsan taka kichi ngam. I kuan khiak ma chu chi mai ni. I lungsim a om leh kigen ngam lou, i khut leh kilik ngam lou khop a chia. Bangchi, ei lam a hangsan louhna maw. Hilele Toupa hon koihna mun a i om chia kha, quiet living ahi a, nungzuite'n leh Toupa min a gim, haksatna thuak tak a om uh, a sawina thuak tak a om uh, hampha kisak bang kha, Toupa hon koihna i om a leh, haksa leh hampha huaihuai. Huaiziakin, FMPB a lut ut te'n chu a biktakin a, kingaihniamna bang, huaichia, bangteng hilele, Toupa hon sapna chiang taka lut te kha paisuak tou zel thei in ka mu a, dan a ka chih bang a, sum leh pai kong a en te chu, leh, a nuam, chi diam a, a nuam, a nopsakna, i chi diam a, huai a masa deuh te, ahihkeileh bang ka chi gen dia, huchite kha haksa sa, haksa sa khol maw. Hilele si i lau lou a, haksa hilele Toupa'n a phal lou a, i tua om lou, huai ban a dan a na hon gen bang a kha, huai haksa mun a i om chiang om gige lou maw, hon omsak gige lou. Haksatna mun a om gige di chi lele, Toupa'n hon phal lou maw. Huaiziak a haksa i tuah om lele, Toupa gam nasepna kha bang phang mat, Toupa hon deihna mun a om hi poimoh mahmah ahi. Huaiziak a, a kuan ut te'n tun leh FMPB bang chu, hiai lockdown khong, virus om te leh interview neih hun lou ta hi a, heutute toh kihou dan a leh Guwahati a notice a leh kha Guwahati a nei di chi ahi, ahihleh, tuni tan phan leh ziak a date ki fix thei nailou maw. A ut i om a leh form bang leh Lamka khozang a omte adin a, i promotional, honorary secretary Pa Sungkhutuan te ama team bang, huan a phai a unaupa Thongkhankap, promotional secretary om a, amaute kiang leh kan thei dia, huaichia, kei kiang a leh, na kan thei di maw, form nei ka hi uh, tulai tak a, apply hun lai tak ahi. A kipahhuai mahmah tuni'n a, heutunu na, experience tam khop tak, kum 30 kimvel a na experience na kha saupi, gen, hun om lai hen lan gen sak di chi leh tampi gen om, gen ding om lai ding na gingta. Himahleh tuni'n a, tuni a interview kha hiai zah in hun sak ding a. Huan a in khat in a i hamphatpih chiat kha i lamen ahi. Hiai zah in dou ni.